Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi napa kabhârrâ, Pa'? Bu', padâ saè, ghi? Saè, Cong, saè, Na'. Jhâman samangkèn pon rosak. Ngèrèng, ana'na sampèyan sadhâjâ padâ ghâ-jâghâ. Saè. Pasakola, pamaso' dâ' ka madrasah. Terutama pamaso' dâ' ka Madrasah Nurul Yakin. Jhâ' sampè' apokpak nyarè masalah dhunnya. Sabâb bâdâ hadis adhâbuwâghi, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Sapa-sapa orèng sè terro dâ' ka dhunnya, maka kodhu andi' èlmo. Bân sapa-sapa orèng sè terro dâ' ka akhèratta, maka kodhu andi' èlmo. Bân sapa-sapa orèng sè terro dâ' ka dhunnya bân akhèratta, maka kodhu andi' èlmo. Yuk kita saksikan bersama sebuah event yang berjudul Ya Razak. Mon bâkto ngajhi bâ'na dhu, Cong, èn-maènan. Kancana maca bâ'na coma nga'-lènga'an. Sè laèn ta' atobâng sè ngajhi sabbhân bâkto. Coma bâ'na kadhibi' budhu èkatolo. Bâ'na sè ngajhi, Cong, ta' sopan dâ' ghuru, dâ' Qur'an, to'o dâ' ajarukkong, sènga' matè dhâddhi pocong. Mon ngèdhing adzan tèdung anteng, cè' nyamanna. HP amonyè berka' ghâgghâr sarongnga. Kaator dâ' rama èbhu, pottrana torè jhâ' pabudhu. Paajhâr èlmo aghâma, jhâ' ngambuwâghi èlmo latènna. Mon latèn onto' dhunnya, Arab nèka onto' patèna. Torè ajhâr dâ' kaduwâna, ma'lè odi' matè samporna. Sè cocok paasakola, pamaso' dâ' ka madrasah, aghâma torè pakaadâ', mon ijazah nomer duwâ'. Mon orèng adzan coba' ngoca', "Rèng adzan." Kalèro. Mon kennèng adzab coba' ngoca', "Kennèng adzab." Bilu. sè ta' tao ngajhi, padahal kancana pènter kabbhi. Sabâb rèng towa ngèntèngngaghi, ana' mellèr akal èkalambhi'i. Bâ'na dhâddhi ana' mellèng, èro ngajhi lèbât mancèng, pangajhina bilu' mèrèng, bâcaan Arab èbâca Latèn. Qul ya Azim coba' bâca. Ya Azim. Lopot. Mun ya Fattah coba' bâca. Ya Fattah. Bhender. Mun ya Razzaq coba' bâca. Ya Razzaq. Bilu'. Mun Razzaq tana coba' bâca. Razzaq tana. Mèrèng. Mun rojhâk tana, Cong, nangkèn bujâin micinin berri' pettès kacang tèmon, jârèya dhâddhi rojhâk cèngor.